بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда алхӀам цӀалун хадуб, Къуръаналдасан сурат, аят цӀализе суннатаб букӀиналъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, доб алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб бугин абун доб Къуръаналдасан аятал доб тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда, ай ункъо ракагӀаталъул как балеб бугонани, яги лъабго ракагӀат бугеб как балеб бугонани, долъул тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда цӀализе суннатаб бугин абун доб Къуръаналдасан аят. Амма доб ахирисеб кӀиябго ракагӀаталъулъ цӀализе суннатаб гьечӀин абун, ункъо ракагӀат дица балеб бугонани, доб ахирисеб кӀиябго ракагӀаталъулъ цӀализе суннатаб гьечӀила Къуръаналдасан аят алхӀамалда хадуб. Гьединго лъабго ракагӀат маркӀачӀу как балеб бугонани, доб ахирисеб лъабабилеб ракагӀаталда цӀализе суннатаб гьечӀин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана кватӀун вачӀарав чиясе хутӀунин абун, кватӀун вачӀарав чияс тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталде кватӀун вачӀана цо чи имамасда хадув, жив нахъе регӀичӀо. Гьеб мехалъ дос жиндир хутӀараб какилъ гъос нахъе регӀизабизе кколелъи жиндир кӀиго ракагӀат хадусан базе кколевлъи, доб кӀиябго ракагӀаталда гъос гъоб цӀалилин абун Къуръаналдасан аят, дос гъоб нахъе регӀизабулеб мехалъ. Дос гъоб цӀалунги гьечӀонани жив имамасда нахъе регӀараб ракагӀаталда гъос гъоб цӀалунги гьечӀонанани, ай, имамасда нахъе регӀанав имамасул лъабабилеб, ункъабилеб ракагӀаталда, имам хӀинца вукӀун ав гӀедерав вукӀун, гъос гъоб цӀаланани, гьеб мехалъ лъабабилеб, ункъабилеб ракагӀаталда дов кватӀун вачӀарав чияс цӀализе суннатаб гьечӀин абун нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана досдаса гъоб Къуръаналдасан аят цӀали тӀаса ккечӀебгӀан заманаялъ дов кватӀун вачӀарав чи вукӀун, жив имамасда нахъе регӀараб жоялъулъ гъосдаса гъоб тӀаса ккечӀегӀан заманаялъ. Мисалалъе босун, нехеца цӀалана ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалдасан, имамасда нахъвилълъун вуго ав лъабабилеб ракагӀаталда, дов кватӀунги вуго цинги, досие сахаб алхӀам цӀализегӀансеб заманги гӀечӀо имамгун цадахъ. Дов цинги рукугӀалда ана, хадусан суждалда асе ине щечӀо, гӀанкъариб букӀун, имам алхӀамги цӀалун рукугӀалда унеб мехалъ гуронани. Гьеб мехалъ унги ун, цинги вахъун мехалъ асда уже имам рукугӀалда инав ватан. Гьеб мехалъ гъосда тӀадаб бугин абуна нехеца гъосда цадахъ рукугӀ гьабизе, гъосда тӀаса гьурин абун, имамас гъосдаса баччулин абун, досул алхӀамги, алхӀамалда хадус сураги, гъос цӀализе суннатаб сураги досул баччунин абун. Гьединан тӀаса ккечӀебгӀан заманаялъ дов кватӀун вачӀарав чияс жиндирго доб кӀиябго нахъ регӀизабизе кколев гъос, доб кӀиябго ракагӀаталда цӀализе суннатаб бугин абун нехеца цӀалана цебесеб дарсида. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, алхӀамалда хадуб сура цӀалулаго, тӀоцебесеб ракагӀаталда халатаб сура цӀализе кӀиабилеб ракагӀаталда цӀалулелдасаги, тӀоцебесеб ракагӀаталда цӀалулеб сура халат цӀализе суннатаб бугин абун. Аварагасдасан нас, ай, чӀванкъотӀун бачӀинчӀебгӀан заманаялъ кӀиабилеб ракагӀаталда цӀалулеб сура халатабейин абун. Гьединго нехеца гьеб дарсил ахиралдаги цӀалана суннатаб бугин абун Къуръаналъул тартибалда алхӀамалда хадуб цӀалулеб сура цӀализе. Гьединго цоцазда хадуб тӀатӀала цӀализеги суннатаб бугин абун, жинда хадуб бугеб сура халатаб батичӀебгӀан заманаялъ. Халатаб батанани, доб цебеги цӀалун тӀоцебесеб ракагӀаталда халатаги цӀалун, кӀиабилеб ракагӀаталда къокъа цӀалилин абун нехеца цебесеб дарсил ахиралда цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو تعارض الترتيب وتطويل الأولى كأن قرأ الإخلاص، فهل يقرأ الفلق نظرا للترتيب أو الكوثر نظرا لتطويل الأولى؟» Гьанже кӀиго жо асе багъанани, кӀиго жо щибин абунани, Къуръаналдасан тартиб цӀуниги, гьединго Къуръаналдасан тӀоцебесеб ракагӀаталда сура цӀалулаго, доб халатаб сура цӀалиги кӀиябго жо багъанани, мисалалъе босун, ас ункъо ракагӀат балагун, тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб Къулгьу цӀалана. Хадусан гъос Къул агӀузу бираббил фалакъищила цӀалила жив балагьун Къуръаналъул тартибалда, Къулгьуялда хадуб Къул агӀузу бираббил фалакъ кидал бугеб, ас тӀоцебесеб ракагӀаталда цӀалана Къул гьуваллагьу ахӀад. КӀиабилелда Къул агӀузу бираббил фалакъищила цӀалила жив балагьун тартибалда, Къуръаналъул тартибалда балагьун. Яхинани гъос Суратул Кавсарищила цӀалила, Инна агӀтӀайнакал кавсарищила цӀалила жив тӀоцебесеб ракагӀаталда гъоб сура халатабиялда балагьун. Щайилан абунани, тӀоцебесеб ракагӀаталда гъос цӀалана Къул гьуваллагьу ахӀад, Къул гьуваллагьу ахӀадалса хадусеб тартибалда бугеб Къул агӀузу бираббил фалакъ, гъоб халатаб буго. Гъоб тартибалда балагьун гъоб Къул агӀузу бираббил фалакъищила дарс цӀалилеб, яхинани инна гӀатӀанайищила цӀалилеб, жив тӀоцебесеб ракагӀаталда халатаб сура цӀалиялда балагьун. Дос Кавсар цӀаланани гъосул гъоб тӀоцебесеб ракагӀатал жинца цӀалараб Къул гьуваллагьу ахӀад, доб халатаб ккезехъин бугила. Амма гъос Къул агӀузу би раббил фалакъ цӀаланани кӀиабилеб ракагӀаталда, гъос тӀоцебесеб ракагӀаталда Къул гьуваллагьу ахӀад кида цӀалун бугеб. Гьеб мехалъ досие цинги тӀоцебесеб халат гьабизе щвезехъин гьечӀила, Къуръаналъул сура халатаб цӀализе щвезехъин гьечӀила. Кавсар цӀаланани доб Къул гьуваллагьуса къокъаб бугила, долъул аятал лъабго аят бугила Кавсаралъул. Амма Къул гьувалъул ункъо бугила. Гьеб мехалъ досие тӀоцебесеб халатаб сура цӀали щвезехъин бугила, гъодинан гьабунани Кавсар цӀаланани. Амма дос Къул агӀузу би раббил фалакъ цӀаланани, Къуръаналъул тартибалда балагьун, дос тӀоцебесеб халатаб сура цӀалараллъун дов вукӀунарила, кинабила гъос абила, кӀиго жо багъулеб бугила. كل محتمل والأقرب الأول قاله شيخنا في شرح المنهاج. Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, кинабниги рес бугила гьабизе бегьулила кинаб. Ай, бокьана гъос Къул агӀузу би раббил фалакъ цӀализе бегьулила, доб тартибалда балагьун Къуръаналъул, яхинани гъос Инна агӀтӀайнакал кавсар цӀализе бегьулила, тӀоцебесеб халат гьабиялда балагьун, Къулгьу халатаб букӀиналда балагьун. Жибго гӀагараб, цӀикӀкӀун гӀагараб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, тӀоцебесеб, ай, Къулгьу цӀалун хадуб тӀоцебесеб ракагӀаталда хадусеб Къул агӀузу би раббил фалакъ тартиб цӀуни цӀикӀкӀун гӀагараб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьединан абулила, Къул агӀузу би раббил фалакъ цӀализе цӀикӀкӀун гӀагараб бугин абун, жиндир мугӀалимас, ай Ибну ХӀажар жинда абулев, ал-Имамун Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалда тӀад шархӀ гьабураб ТухӀфатул МухӀтаж абулеб тӀехьалда жаниб гьединан абунел. Ай дица тӀоцебесеб ракагӀаталда Къулгьу цӀаланани цӀикӀкӀун гӀагараб бугила кӀиабилеб ракагӀаталда Къул агӀузу би раббил фалакъ цӀализе, тартиб цӀунун. وإنما تسن قراءة الآية لإمام ومنفرد وغير مأموم سمع قراءة إمامه في الجهرية فتكره له وقيل تحرم. Нехеца абуна, доб тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда Къуръаналдасан алхӀамалда хадуб сура цӀализе, аят цӀализе суннатаб бугин абун. Гьанже доб баян гьабулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, лъицайила гъоб цӀализе суннатаб бугеб. Гьеб цӀализе суннатаб бугила имамасеги, гьединго отдельно как балугев чиясеги, гьединго жинда имамасул сура цӀали, ай алхӀамалда хадуб аят цӀали рагӀулев горев маъмумасеги, имамасда хадув вугев чиясеги гьединан суннатаб бугел, ай тӀатун алхӀам рагӀизабун цӀалулеб какалъулъ жинда имамасул аят цӀали, Къуръаналдасан аят цӀали рагӀуларев имамасда нахъа вугев чиясеги суннатаб бугела жинца доб Къуръаналдасан аят цӀализе. Амма досие, ай имамасул Къуръаналдасан аят цӀали жинда рагӀулев имамасда нахъа вугев чиясе карагьатаб бугила жинца дов имам гъов аят цӀалулаги тун жинцаго Къуръаналдасан аят цӀализе. Жеги-жоги цо загӀипаб рагӀиги бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хӀарамаб бугин абун. Ай, дун имамасда нахъа вугев чи, дида рагӀулеб бугонани, имамас алхӀамалда хадуб цӀалулеб сура, аят дида рагӀулеб бугонани, дие карагьатаб бугела дицаго Къуръаналдасан аят цӀализе. ЗагӀипаб рагӀиги бугела хӀарамаб бугин абулебцин, дицаго гъодинан имамасухъе гӀенеккичӀогун, дицаго сура цӀализе, дида гъосул аят цӀалула, сура цӀалул рагӀулаги вукӀагун, дие хӀарамаб бугин абулеб рагӀицин бугел. Щай дов имамасда нахъа вугев чиясда тӀатун алхӀам рагӀизабулеб какихъ имамасухъе гӀенеккизе суннатаб бугебин абунани, щай гӀенеккизе кколевин абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи букӀиналъе гӀолойила. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له. صدق الله العظيم. Гьеб аяталъе нехеца магӀна абила, тафсиру ТӀабари абун, Къуръаналъул тафсир буго гьенисан. Ле, иман лъурал гӀадамалила, нужее Къуръан цӀалараб мехалъ, нуж гьеб Къуръаналдехун нужеца гӀин байила, нуж гьелъухъ гӀенеккейила. Нужеда бичӀчӀизе букӀине гьеб Къуръаналъул аятал, гьединго нужеца хал гьабизеги букӀине гьеб Къуръанал жаниб гьабулеб бугеб вагӀзаялъул. Гьединго нуж руцӀцӀун чӀайила гьеб Къуръаналъухъ нуж гӀенеккейила, нужеда гьеб бичӀчӀизеги букӀине, нужеца гьелъул пикруги гьабизе букӀинейин хъвалеб буго тафсиру ТӀабари абулеб Къуръаналъул тафсиралда. Гьеб аят букӀиналъе гӀологи, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀологийила. Аварагас абулеб буго саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: нуж жинда хадур ругеб мехалъила, ай жинда хадур нужеца как балеб бугеб мехалъила, нужеца цӀалугейила Къуръаналъул эбел горинани, ай алхӀам горинани нужеца цӀалугел. Гьединан эб аят букӀиналъе гӀологи, гьединан аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀологи, гъов имамасда нахъа вугев чиясе суннатаб буго жив гӀенеккизе, дов имамас цӀалулеб аяталъулъ жинда гъос цӀалула гъоб рагӀулеб бугонани, жеги-жеги ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гӀенеккизе тӀадаб бугин абунцин загӀипаб рагӀиялда рекъон. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «أما مأموم لم يسمعها أو سمع صوتا لا يميز حروفه فيقرأ سرا». Гьанже гьев имамасда нахъа вугев чийин абунани, жинда доб имамас алхӀамалда хадуб цӀалулеб сура, аят жинда рагӀичӀев, яхунани рагӀулеб буго досда гъоб, цо гьаракь рагӀулеб буго жинда доб цӀалул бугеб, имамас цӀалул бугеб аяталъул хӀуруфал, хӀарфал ратӀа рахъизе хьалареб куцалда рагӀулеб буго, ай рикӀкӀадагӀун вукӀун яги дагьав гӀинкъав вукӀун. Гьединав имамасда нахъа вугев чияс гъоб Къуръаналдасан аят цӀалилила бахьго рагӀизабун гур. Жеги-жоги аскӀов вугев чиясе зарал гьабулеб куцалда рагӀизабун цӀалулеб бугонани гьединан хӀарамабцин бугин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. АскӀов вугев чиясе зарал гьабизе бегьуларел бахьго цӀализе кколел. لكن يسن له كما في أوليي السرية تأخير فاتحته عن فاتحة إمامه إن ظن إدراكها قبل ركوعه. Кинигин хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов, жинда имамасул аят рагӀуларев имамасда нахъа вугев чиясе суннатаб бугила, жинца гъоб алхӀам цӀали нахъе бахъизе бахьго алхӀам цӀалулеб какил кӀиябго тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталъулъ гъос алхӀам нахъе бахъизе суннатаб бугеб гӀадинан, гъов имамасул аят цӀали рагӀуларев, алхӀам цӀали жинда рагӀуларев чиясе суннатаб бугила, имамасда нахъа вугев чиясе суннатаб бугила жинца жиндирго алхӀам цӀали нахъе бахъизе имамас алхӀам цӀалун бахъинегӀан. Гъос гъоб кида нахъе бахъизин абунани, жинда ракӀал тӀад бергьанани, жив алхӀам цӀалиялда нахъ регӀелин абун, алхӀам цӀализе жиндие щвелин абун, имамас, жиндир имамас рукугӀабилалда цебе, рукугӀабилалда цебе дир ракӀал тӀад бергьанани, дов имамас алхӀам цӀалун бахъинан нахъеги бахъун дица алхӀам цӀали, рукугӀ имамас гьабилалде дие гъоб алхӀам цӀализе щвелин абун ракӀал тӀад бергьанани, гьеб мехалъ суннатаб бугила дие доб бахьго алхӀам цӀализе суннатаб какихьи, гьединго дида рагӀулеб гьечӀонани имамасул Къуръаналдасан аят цӀалиги, алхӀам цӀалиги, гьеб мехалъ дие суннатаб бугила дица доб алхӀам нахъе бахъизе, дирго алхӀам цӀали нахъе бахъизе, дида нахъе регӀулевлъи хьананани гъоб алхӀам цӀалиялда имамас рукугӀабилалда цебе. وحينئذ يشتغل بالدعاء لا القراءة. Гьанже нехеца абуна, имамасул алхӀам цӀалиги, имамасул аят цӀалиги рагӀуларев маъмум, ай имамасда нахъа вугев чиясе суннатаб бугин абун, бахьго алхӀам цӀалулеб какихь тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда суннатаб бугеб гӀадинан, имамасул алхӀамалдаса жинцаго цӀалулеб алхӀам нахъе бахъизе. Гьанже гъодинан нахъе бахъул вугонанин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, дов имамасда нахъа вугев чи, гъодинан жинца алхӀам цӀали имамасул алхӀамалдаса нахъе бахъарав, гъов машгъуллъилила жив вуссунила дугӀаби гьариялда, дов имамас алхӀам цӀализегӀан гъосда рагӀулеб гьечӀехидал, амма Къуръаналдасан аят цӀалиялда машгъуллъиларила вуссинарил. Нехеца цебесеб дарсидаги цӀалун букӀиналъе гӀоло, гъодинан алхӀамалда цебе гъоб Къуръаналдасан аят цӀали жиб рикӀкӀунарин абун, гьединго карагьатаб бугин абун, гьединан ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, карагьатаб бугин абун, алхӀамалда цебе гъоб сура Къуръаналдасан аят цӀали цебе абизе карагьатаб бугин абун. Эхие гӀоло дов имамасул алхӀам цӀалиги, аятал цӀалиги жинда рагӀуларев имамасда нахъа вугев чиясе суннатаб бугила жинца гъоб алхӀам цӀали нахъе бахъизеги, гьединго жив дугӀаялда машгъуллъизеги, амма къираат, аят цӀалиялда машгъуллъиларила. وقال المتولي وأقره ابن الرفعة: يكره الشروع فيها قبله ولو في سرية للخلاف في الاعتداد بها حينئذ. Мутавалли абулев гӀалимчияс абунила, гьес абураб жоялда тӀадги рекъанила Ибну РифгӀат абулев гӀалимчиги. Гьес абулеб буго Мутаваллияс, карагьатаб бугин абун, гьеб алхӀам цӀалиялъулъе лъугьине карагьатаб бугила имамасдаса цеве. Гъоб алхӀам бахьго цӀализе суннатаб как бугонанигицин, имамасда цеве гъоб алхӀам цӀализе лъугьине нахъа вугев чиясе карагьатаб бугила. Щайилан абунани, гӀалимзабазул разногласие букӀиналъе гӀолойила. Гъодинан имамасдаса цеве нахъа вугев чи алхӀам цӀализе лъугьананани, гъосул гъоб алхӀам цӀали рикӀкӀунищ, рикӀкӀунаребищин абун гӀалимзабазул разногласие букӀиналъе гӀолойила, додинан жив имамасдаса цеве алхӀам цӀализе лъугьананани. ولجريان قول بالبطلان إن فرغ منها قبله. Щай гъов имамасда нахъа Нахъа вугев чиясе балъго алхӀам цӀалулеб какихь бугонигицин, алхӀам цӀализе имамасда цеве лъугьине карагьатаб бугебин абунани, цо рагӀи гӀалимзабазул бихьинахье гӀолойила цо рагӀи бугила, как батӀуллъулин абурабгицин. Гъов имамасдаса цеве алхӀамалдаса жив ватӀалъани, имамасдаса цеве дун алхӀам цӀализе лъугьинги лъугьун, дир алхӀам имамасдаса цебе лъугӀанани, цӀалун бахъанани, цо рагӀи бугила гӀалимзабазул как батӀуллъулин абурабгицин. Эхие гӀоло карагьатаб бугила имамасдаса цеве балъго алхӀам цӀалулеб какихь бугонигицин, алхӀам цӀализе нахъа вугев чи лъугьине. Аллагьас нехее тавфикъ яги гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.